Mida teha, kui tekib keeleküsimus? Kas guugeldada, küsida sõpradelt või küsida asjatundjatelt? Mina soovitan sul küsida asjatundjatelt ehk otsida võrgust üles keelenõuande leht. See asub aadressil keeleabi.eki.ee ja seda lehte peavad Eesti Keele Instituudi keelekorraldajad. Need on inimesed, kelle igapäeva töö on keele uurimine ja arendamine. Nõu saad küsida mitut moodi. Kui soovid helistada, vali number 6313731. Vastame sulle tööpäeviti ja küsida võid kõike eesti keele kohta. Väikese valiku keelenõuande korduvatest küsimustest oleme kogunud rubriiki Keelenõuvakk. Vaata ka seda! Teine võimalus on saata keelenõu meil. Otsi meie lehelt üles link, küsi meili teel, klõpsa lahti meilivorm ja pane oma küsimus sinna kirja. Kolmas võimalus on ise keelenõuande lehelt vastuseid otsida. Sel juhul soovitan sul alustada õigekeelsus sõnaraamatust ehk õssist, mis on meie kirjakeele normi alus. Enne kui tipid oma sõna õssi otsingu väljale, vaata sellel lehel veidi ringi. Kui klõpsad linki, kasutusjuhend ja muud lisad, saad järele vaadata, mida tähendavad õssis kasutatud märgid ja lühendid. Ja üldse, mida õssist leida. Õssi kasutades näed ka mitmesuguseid kirju ja värve ning eri kujuga sulgusid. Paksuskirjas on märksõna. Kaldkirjas tähenduste seletused. Märksõna järel noolsulgudes võib olla info sõna käänamise või pööramise kohta ja tüüpsõna number. Kui numbrid klõpsad, avaneb sulle tüüpsõna oma põhivormidega. Punane värv hoiatab sind kehva keelendi eest. Mõni eriti kehv keelend võib olla lisaks veel looksulgudes. Halliga on sõnatähendused, mida on parem vältida. Sellele vastav hea keelend on värvitud roheliseks. Kui sa mõnd sõna õssist ei leia, vaata õssi uute sõnade loendit. Seal on need sõnad, mis võivad jõuda õssi järgmisesse trükki. Peal õigekeelsus sõnaraamatu leiad keelenõuande lehelt muudki huvitavat ja kasulikku. Kohanime andmebaasist saad järele vaadata nii Eesti kui ka muu maailma kohanimesid. Isikunime baasist näed, kuidas käänata tavalisi Eesti perekonnanimesid. Kui sa tahad oma oskusi proovile panna, vaata meie keeleteste. Teiste tehes võib juhtuda, et sul tekib soov mõni keelereegel üle vaadata. Ja siis klõpsa lahti eesti keele käsiraamat või loe keelenõuande lehel avaldatud lühikirjutisi. Jäta siis meelde keeleabi.eki.ee.